Kitab bağındamı. Aytan Eyvazın Jimoni Ahang. Umusiya J. Toki hani kaniye bebe zamin. Mak fikkardı da beki hani eziyorat kardakas abone. Ancak ve dana vardı aspalanga sade olmay. Umakas kılayet zevuna jembe. Am jen da vardı betalaton tamam de bame. Hamudrika mak Az ve pereyşonim. Cijimoni kuan, umumsiye. Şu am ser uje marda. Sıvobayt mı hiç kasım nabı. Av bama ham şuya, ham xayzon, haman düst be. Asad av hani marda. Az hard simki inkarda. Jiye pidanime. Merd marde, rogobazın kabam toykiye, zalmot adamaz. Ba baxşan, şavi bu nimədə şmanı nuruhat qardedəm. Bana qala yolu başma nəsiyyəti ehtiyacım əzdi. Maq şebəfik. Çiz bu tibə jalavına jeni ki, bay təsəlli bu. Tikəy fik qardı bə peşdə botşı. Diyəkə, ışıda ho, bana bu işi qonin. Çıxona şamon yan lampunuş uqışdı. Xona bə zəlmot uqardı. Mağgi bəştə sıxani davam qardışı. Əncəxantı hövsələ bakan. Isat işte çarşı edə, peşo, ijan oka. Bak qardukanu diyaka. Cəbuna jeni mağgi otayo qardışı. Ladinə toyka zılmot qədə-qədə xunaku beş edə bi. Ofşumi rüşünət pencəku davar edə bi. Xuna dala rüşim edə bi. Xona dola da bacıyo, qada qada bacaş çiyidə bil. Magi otşi. Asad batırca qovmeda ki, jimoni rüşina buturu hani evaşa zalmut adar. Tikay hofsala baka, zalmuta şavun ba peştə hük manglay rüju babi bavindir. Xıdu başlı jimoni, qalay rüşina, qalay manu babardir.